Эһиил сайын Дьокуускайга буолуохтаах норуоттар иккардыларынааҕы Азия оҕолоро алтыс спортивнай оонньууларыгар уонна Россия үөрэнээччилэрин чемпионатыгар кыттар саастаах оҕолор Дохсун спортивнай комплекс кубогар остуол тенниһигэр күрэхтэстилэр. Бу туһунан Баһылай Посельскай сюжетыгар билсин. Республика сэттэ улуустарыттан 95 оҕолор саастарынан үс бөлөх араарыллан күрэхтэстилэр. Күрэхтэһиини оҕо спордун уонна спортивнай бэлэмнэнии управлениета тэрийэн ыытта. Сүрүн сыал-сорук күүһү-кыаҕы көрүнүү. Теннисчит оҕолор оонньуур таһымнара үрдээбитэ харахха быраҕыллар, күүстээх быһыылары, уустук эрийиилэри баһылаабыттара дьарык сөпкө баран иһиитин туоһулаатылар. Конкуренция была очень большая, так как вот эти соревнования идут как, ну, можно сказать, отборочные на Дети Азии, то есть очень много представителей на Дети Азии. Поэтому было, ну, как бы, где сложно, где легко играть. Мин кини хыпкатыгар оонньоотум. Онтон орто дистанция, онтон барыта защита, атака, поставка, хайаан, онно утары контратакалаан. Кыра саастаах оҕолорго Үөһэ Бүлүү Намыттан Иванов Женя, Бүлүүттэн Осипова Динара, орто саастаахтарга Мэҥэ Хаҥалас Сүүйэтиттэн Федоров Максим, Кэбээйиттэн Котковец Аня, улахан саастаахтарга Бүлүүттэн Богдан Капитонов, Дьокуускайтан Ольга Тихонова Дохсун Кубогын кыайыылаахтарынан буолары ситистилэр. Топ спин справа, слева хаҥас өттүттэн, уҥа өттүттэн диэн ыарахан приему уже хатыр буолбуттар үчүгэйдик. Ити оонньууларга туһаналлар. Уонна олох активно оонньуулар, онон ити көрөргө үчүгэй. Бастыҥ теннисчит оҕолор бу алтынньы 29-угар теннис спорда сайдыбыт Кытай дойдутугар эрчиллэр үөрэтэр түмсүүгэ барыахтара. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.